Ang tini tamni bagwi o thana phaina nangkha? O, ang tini thana o phaimani hingke kaisa ani video, personal video kaisa viral wngwi tongkha. Aboni bagwi ang thana o phaina nangkha je a video viral khainai bo Mophet Debbarma no khaina hwnwi ang tabuk jora kha khai tongo, tamni hingke jeta video khainai Mophet Debbarma no khaio, and bo bai ang relation tongphuru bo no bo ang dress change khaikha, bo bai no shopping khai hailaio, shopping khai haipaiwi dress change khaiwi try khainaimani bo video khaio. Hingke video boyfriend girlfriend ni bisingo to kusu kusu mane tamo hinwi sanai kunu kwbangma kisu no wngwi mano. Aboni bisingo to bo omo hai khe video khaiwi je bo tabuk mo hai khe video viral khaina abo kunu bini kunu tamo hinwi sanai bini kunu ain kwrwi bile abo hai khe video viral khainani. Hingke abo kaisa illegal kam khai tongkha bo, hingke aboni bagwi ang case rwnani bagwi phaikha tini thana o. Hingke nwng bo bai kunu relation tabuk tore tongkho? Bo bai ang relation kwrwi kha, 1 year kai paikha. Abo o jeta, je tabuk video viral wng tongo, abo agini se, kunu kwtal video ya, kunu kaisa kwtal wngmani ya, abo kunu norok kaham khe bujiwi, ukowi sadi ano, langka jini no kok haino saimayawi, awai ta khailaidi, share ta khaijak no. Thana o saka tabuk, Mophet Debbarma no ni mung twi ang bono case khaikha, and case bo yachak kha hingke tabuk Mophet Debbarma phaina nangno o jaga o, bo khe je sao bo khwna phainai hinwi. Bisingo ta. Hingke bukhuk nwng tabuk o Mophet Debbarma ni uporo nwng tamo khlaina muchung? Bono tamo sana muchung? Ang Mophet no sana muchungo, Mophet bo nugwi tong khna no video no naiwi tongdi nwng. Ang nono sana muchungo, nwng puila bano mo haino same to same video ano viral khaikha, aphuru ang nono hamjakma bai nakarwi rwkha, kunu khaya, ang nini against kisa phano kunu phano nailiya. Ang tabuk nwng bai kunu relation kwrwi kha, kunu ang nini thani nini kwcharo bo bachaya nwng, ang nini thani kunu kebengmung bo kwrwi. Nwng tamni bagwi ano o agini kwcham video rokno omo hai khaiwi ano je ani life nosto khainani bagwi teisa chaitugwi tongkha, ang kunu saimanya, aboni bagwi ang Mophet Debbarma no rom yasa kwrak ekdom bwskango nukya sa ang bono phiyokna muchungya. Hingke thana rok hingke bini uporo kunu kok de saka? Bini uporo kok saka, Mophet Debbarma khwna phaiya hingke to chwng direct thangna nangnai nini nogo hinwi bono direct no phone khai saka, Mophet Debbarma gosika phainai hinwi. Phaiya hingke direct chwng thangnai nini nogo, chwng thangwi naharna nangnai hinwi saka.